di stasiun Solo Balapan, stasiun Bandung Semboyan 35 sudah terdengar. Sedang meliuk akan memasuki jembatan Citis. Sekaligus menjadi video penutup di konten saya siang ini di atas bukit jembatan Citis Nagreg. Kalau daya, Semboyan 35 bergaur-gaur guys. Mantap. Dengan rangkaian belanggar Dwi Panggang atau Argol Lawu ya guys. Mantap. Semboyan 21 lengkap terpasang, selamat.